Tơdah lu mơnuih, ană pơčĭ čan ta ră anai lĕ dŏ đing kơ lŏn čar tač rơngiao. Laih ƀing tơpul bruă ƀu čang rơmang. Tăp năng tŭ ai hĭ lĕ bruă anai lĕ ƀu hmâo sĭt ôh. Mrô sa, dua. Laih dơ̆ng lĕ ƀing čar tač rơngiao ƀu hmâo mă bruă kơ kơđi čar. Lĕ kăn khăp kơ ană plơi pla rơmơ̆ lĕ anai. Yua anŭn hrơi anai kơmơi kiăng pơdŏng đĭ mĕt wa. Brơi ih ƀuh klă lĕ thâo pơmĭn abih bang hơdră arăng tơ mă bruă. Anŭn anai ană mơnuih ta mĕt wa. Ta ƀuh kơ tơlơi hơdip. Mơ̆ng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Mơ̆ng tơlơi hơ̆k mơak. Lu tăm yơh mơnuih kiăng. Lu tăm yơh mơnuih tloh nao. Samơ̆ găn kơ tơlơi tơnap, laih dơ̆ng bưp tơlơi rơmơ̆n pah, bưp tơlơi arăng mă krư̆, bưp tơlơi čăm piêng, anai ƀu hmâo pô hlơi ôh nao, ƀiă đôč yơh nao. Yua anŭn tơl tŭm klŭm kơmơi kiăng pơdŏng đĭ ră ruai kơ lĕ kơ tơlơi phiăn, laih dơ̆ng abih bang hơdră kơ pul arăng tơ mă bruă, laih wơ̆t kơ wil pul ană ƀôn sang mĕt wa, plơi pla ta dŏ djru bruă kơ ană čư̆ čan ta anai tar ƀar anih. Hơnai arăng hmâo pơdơi ôh, mơi kiăng pơdah brơi ih thâo klă. Yua anŭn tơlơi anai hmâo hră mơ̆ng Đài Á Châu Tự Do, VOA hmâo tơm thưr. Rĭm čô mơnuih, hlơi kơsem tuah, hlơi tui lăng. Hlơi dŏ răng, hlơi dŏ čang rơmang ră anai. Brơi ih ƀuh klă kơ tơlơi anai. Yua anŭn ră anai mơi kiăng thưr đĭ abih bang, brơi ih ƀuh klă. Kơmơi jing đung asăp Dega News Jrai hăng tơlơi tar ƀar mơnuih kiăng ană ƀôn sang ta krăp lăng. Laih dơ̆ng thâo răng, laih thâo krăn, kơ abih bang bruă brơi ih dŏ hlơr nao, brơi ih hmâo pran jua dŏ khăp kơ ană plơi pla ih pô, dŏ hơdơr kơ ană plơi pla ih dŏ ngă hlŭn kơ ta pô, ană Jrai pô pê ta pô. Ƀu kiăng nao hiăp hăng arăng ôh. Arăng tui tơña, arăng tui kơsem, arăng tui kiăng ta ruă ruê brơi. Kơ brơi, mơnuih arăng thâo, arăng pơdah, ƀơi lŏn ala thâo. Samơ̆ đa lĕ, tơlơi pơhiăp đa lĕ ƀuh anăm hiăp ƀing ñu ƀing Yuan anŭn. Anŭn tơlơi anai ta pơrơngot mĕt wa. Kơ tơlơi anai arăng kiăng pơdah brơi kơ tơlơi soh Yuan ngă sat kơ ta, samơ̆ ta pơdŏp hĭ ta ƀu kiăng ruă ruê ôh. Lĕ ƀing Yuan. Sa, dua, tơdah ta lĕ ƀing Yuan ta ƀu kiăng phỏng vấn ôh ƀơi anăp ƀing Yuan. Pô yua hơget ta ƀu pơdah lĕ kơ bruă dăng ta pô lĕ. Ta ƀu pơđĭ ôh kơ ta pô lĕ. Ta thâo laih. Ta dŏ lŏn čar Việt Nam arăng tơjuă čăm piêng mă krư̆ lŏn ala čai tăp năng truh tơlơi djai. Samơ̆ ta truh čar Mi laih. Yua hơget lĕ ta ƀu pơdŏng lĕ. Tơlơi pơhing kơ ta pô grăp mơnit mông lĕ. Tơdah arăng nao tơña ta lĕ, ta lĕ arăng kơ Yuan lĕ. Yuan. Pă lĕ ƀu hmâo Yuan. Yuan sel lĕ, ih nao pơ Mi, Mi Yuan mơ̆n, nao pơ Prăng, Prăng Yuan, nao Trung Quốc, Trung Quốc Yuan mơ̆n. Samơ̆ hiư̆m pă ta lăng Yuan, ƀơi ñu tui kiăng pơdah kơ tơlơi soh. Ƀing Yuan kơnuk kơna cộng sản anai, ta kơ pơdah yơh. Ta ƀu huĭ ôh. Wơ̆t nao pơ Mi, wơ̆t nao pơ Prăng, ta pơdah abih bang. Jrai ta pơdah tơlơi Jrai mơ̆n, Đê ta pơdah tơlơi Bahnar, pơdah tơlơi Bahnar. Ta abih bang pơdah djai abih bang. Tui hluai hăng arăng ngă sat kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn anai pô phat kơđi mĕt wa. Ƀu djơ̆ hmâo tơlơi dưi kơ gơ̆ pô ôh. Tơlơi dưi yua mơ̆ng ană ƀôn sang ta pô, ta thâo pơdah tơlơi soh arăng ngă sat. Arăng phat kơđi, arăng phat kơđi kiăng tơ mơnuih pôl, ƀu djơ̆ arăng phat kơđi kơ một số, pô sa čô pô dih ƀôdah pô anai ôh. Yua anŭn. Yua anŭn hă anai ñu lĕ quốc tế quan ngại về người Thượng. Yua kơ pôl djă bruă arăng ƀlơ̆ng bơngăt yua hăng tơlơi yua dah ană ƀôn sang ta aka ƀu thâo klă ôh. Laih dơ̆ng dŏ weh hĭ, dŏ pơdŏp hĭ kơ tơlơi soh Yuan ngă kơ ta. Tăp năng Yuan pơdjai ta lĕ kăn pơdjai lơ̆m mơ̆n. Yuan krư̆ tăp năng lĕ kăn krư̆ lơ̆m mơ̆n. Kiăng ƀuh ană Jrai ta kah pơdah brơi, kiăng ƀuh Mi kah thâo brơi. Mi ăt jơmă quốc tế mơ̆n, Yuan ăt jơmă quốc tế. Yua hơget, abih bang ră anai tơlơi anai lĕ ta khŏm pơkơdơ̆ pơdŏng abih bang ta hmâo ruah kơ pô hlơi ôh. Rŏh ta hơčâo Yuan đôč mĕt wa. Khă dah cộng sản ih khŏm ră mơsĕ mơ̆n. Ih krư̆ mơi, čăm piêng mơi, ta anai ih ngă kơ mơi. Ta khŏm pơdah kơ ñu, ta ƀu huĭ ôh. Yua anŭn ta thâo mă bruă kơ ñu. Anai ta hmâo kơđi hăng Yuan. Pơ kiăng ta pơdah pơ Prăng, pơdah pơ Mi. Mi thâo krăn mơ̆ hă. Mi ƀuh mơ̆ arăng čăm tha. Mi thông tin báo chí ñu hiư̆m pă, ñu ruă ruê tơlơi Jrai tơ Yuan mơ̆ hă. Ăt Yuan, Yuan mơ̆ ñu yua ƀu yơh. Samơ̆ hiư̆m pă brơi ta thâo klă kơ tơlơi anai. Wơ̆t kâo, wơ̆t ih. Yua dah kâo hmâo lu tơlơi kơƀah mơ̆n mĕt wa, kâo mơsĕ tơ ih mơ̆n. Tơdah kâo pơkăn kơ tơlơi anai, tơdah kâo hmâo tui duah. Tơdah kâo hmâo tui sem. Kâo lĕ arăng Yuan sem. Samơ̆ tơlơi tơpul Yuan, abih bang Yuan ăt ñu mă bruă Mi mơ̆n. Ta ƀu djơ̆ ta hil kơ pơhiăp kơ ñu mĕt wa, ƀing Yuan. Ta hil kơ bruă kơ ñu ngă. Yuan Bắc, Yuan Nam ñu sa đôč. Kâo pô kâo dŏ hăng Yuan, Yuan čăm ƀing, Yuan čăm krư̆. Anai ñu ƀu djơ̆ hơčâo kâo, thâo krăn tơlơi hơdip Yuan. Lu ayŏng adơi hlơi pô găn sang krư̆. Ƀu hmâo mơ̆ ñu. Yua anŭn abih bang bruă tơlơi Yuan ñu lĕ hmâo mơ̆n, tơlơi pơhiăp kơ ñu. Hiư̆m ñu lĕ, tục ngữ ñu lĕ, muốn bắt con cọp con ñu lĕ, phải vào hang cọp, anai yơh. Ta ƀu hmâo phara ôh. Ih kiăng thâo tơlơi soh ñu, ih khŏm mŭt hăng ñu pơdah kơ bruă ñu ngă. Tơdah ih ƀu pơdah kơ bruă ñu ngă anai ih. Tơlơi anŭn ƀu hmâo pơnah phara, ta pô pơjing kơ ană ƀôn sang ta pô. Ih thâo mơ̆ mơ̆ng thŭn 2001. Kâo ruai mơ̆ tui kâo ƀuh klă, tăm arăng čăm ƀing ngă sat tui thŭn 2001 đôč mĕt wa. Hmâo mă thŭn hlâo kơ anŭn. Mă mơ̆ng thŭn 75, kâo ta ƀuh yơh ta kâo ta thŭn dua ƀiă. Tơlơi anŭn ƀing mĕt wa ơi yă ta ih ƀuh. Ƀing Yuan ngă sat čăm ƀing kơ ană ƀôn sang, ƀôn sang ta. Yua anŭn yơh tơi. Laih dơ̆ng anai kâo kiăng prăk thâo kơ abih bang. Ñu yua số phận của người, số phận của một nhóm người Thượng gốc Việt được cho là đang ẩn náu ở Campuchia. Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn hôm thứ Bảy vừa qua quan ngại sau các sắc tộc Tây Nguyên ở Campuchia và Thái Lan. Nhóm người này với mục đích là tổ chức đòi hỏi về nhân quyền về tôn giáo trong nước. Ih ƀuh, arăng thâo kơ tơlơi anai. Ană mơnuih ta, ană ƀôn sang ƀu hmâo rơgao kơ tơlơi pơsăn pô, kăt ôh ta đuaĭ lŏn ala ta čăm ƀing krư̆ ta, tăp năng djai kơ tlâo tơ. Rơkâo kiăng sa rơngai kơ ană đaŏ, dua lŏn ala ta pô. Ơ yơh lĕ. Tơm anŭn yơh ană ƀôn sang. Huĭ hmâo mơ̆ hă? Mơ̆ng ƀing UN ƀơi Liên Hợp Quốc ñu lĕ kơ ană ƀôn sang ƀing ană čơrê pê ta yua trôm kăp hă? Yua pơjing mơnuih hă? Yua tơlơi dŏp hă? Hmâo mơ̆, tơ hmâo. Kơnơ̆ng kơ či dua yơh ană ƀôn sang wăt Jring, Jrai, Đê, Bahnar kơ sa dua đôč. Tôn giáo nhân quyền yơh, tơlơi đaŏ hăng tơlơi kơ găl anai. Tơlơi đaŏ ta kiăng kiă kriê ta pô, sang jơnum ta pô, ƀu kiăng Yuan wai lăng ôh, sa. Dua dơ̆ng, nhân quyền, quyền ta kiăng kơ quyền, quyền ta tự quyết. Lŏn ala ta pô, ană ƀiă ta pô, klông klông djai ta pô, wai lăng ta pô, kăn kiăng ñu wai lăng ta mơ̆n. Yua quyền anai, quyền ta kiăng. Kơnơ̆ng dua anai kơ ta. Samơ̆ ih trao đổi hăng ñu, ih pơdah hiăp hăng ñu. Ñu lĕ ih phân biệt chủng tộc, chia rẽ đoàn kết. Anai tơdah ta phân biệt ñu, tơdah ta chia rẽ kơ ñu. Anai ñu mơ̆ng Hà Nội ñu truh mơ̆ Tây Nguyên ta. Ñu ƀu truh ôh. Mă mơ̆ng thŭn 75 anai ta blah ñu djai djai leh. Đưm đă ră hlâo ơi yă mĕt wa khua mơtuan ta đưm ti lu pơphao kơtuang. Tăp năng ƀing Mi kiăng djru kơ ană ƀôn sang ta anŭn, ană čơrê pê ta găn ƀu brơi ôh pap. Bảo Đại ta jum mơ̆, Thiệu ta jum mơ̆. Ih ƀuh yơh. Hơnai cộng sản kơnuk kơna kơ ƀing Yuan rŏh Hà Nội anai, ñu trŭn pơ ta, ta jum mơ̆ ñu ƀuh yơh. Yuan miền Bắc anai lĕ. Yuan Bắc Kỳ, ta jum mơ̆ ta ñu. Ih ƀuh mơ̆. Hiư̆m pă lĕ ñu lĕ ta anai, hơnai ñu dŏ hăng ta lĕ. Sai ra pih, plei pla ta djai, ană ƀiă ta ngă hlŭn bhiao, kyâo tâo pih ñu sĭ. Lŏn ala ta pih ñu mă. Ñu dŏ lĕ ta chia rẽ đoàn kết dơ̆ng mơ̆. Ih pơmĭn bĕ kơ tơlơi anai, hiư̆m pă lĕ. Ñu lĕ ta dŏ chia rẽ đoàn kết. Yua ta khăp kơ ñu, ta brơi lŏn kơ ñu. Brơi ñu mă pơtâo ta, brơi ñu sĭ kyâo ta ƀuh yơh. Brơi ană ƀiă kơ ñu, ană ƀiă ta lŏn ngă hlŭn ñu pơ miền Bắc tih hơnai ih ƀuh mơ̆. Hiư̆m pă lĕ ta dŏ chia rẽ đoàn kết ñu mơ̆. Anŭn anai, arăng kơplah kơđi abih bang bruă tơ ih tơblang mơ̆ bruă ih ƀôn sang. Arăng hmâo pơdơi ôh tơmă bruă arăng kơsem mơneč ñu. Arăng ƀu brơi kơ ană ƀôn sang hơčâo rŏ djai yua kơ ta pơkăl hăng bruă tơlơi kơđi čar. Bruă anai ta kơ pơdah abih bang bruă. Jring Jrai Đê Bahnar tar ƀar mơnuih lŏn ala brơi arăng thâo Yuan anai. Brơi ñu tuh nô kơ ană ƀôn sang ta. Mơ̆ng gih kơdih anai. Tơdah arăng nao hăng tơlơi blah, tơdah nao hăng tơlơi hil, samơ̆ nua tơm ñu đom nư ta lĕ ñu đôč. Pơ ta nao hăng tơlơi ôn tu, nao hăng tơlơi keh kăl, mơ̆ng anai pơ anăp. Hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp, arăng sa đom ñu, sa đom nư, kơ anih mơ̆ng tơña Đêga ñu sa tla kơ lĕ ƀơi tơm ƀơi. Ñu pơjing mơnuih, lŏn ala ñu sĭ, ñu khŏm tla kơ lĕ. Pơdah arăng nao tơlơi hlơr hiư̆m pă. Ñu hmâo tla tơtah. Ñu yua chiến trường, chiến lược về chính trị, ñu tui anŭn yơh. Tơdah ih nao tơlơi hlơr, gơnam ih luč. Ƀôdah ih nao ôn tu hăng tơlơi keh kăl, gơnam ih dŏ. Yua anŭn hă anai ƀing tơpul djă bruă ơi khua ta, lu mơnuih met wa ayŏng adơi plơi pla dŏ čar tač rơngiao arăng dŏ duah sem, kiăng nao hăng ta ŭn tŭ. Yua ta lĕ, lu tơlơi kơƀah ană ƀôn sang ta. Tơlơi hrăm ta, laih dơ̆ng tơlơi kiăng abih bang bruă, ta lu mơ̆ tơlơi kơƀah hiư̆m pă, arăng nao tơlơi ŭn tŭ kah, arăng thâo pơhrăm kơ ta, arăng thâo mă bruă kơ ta, djru kơ ta. Đơi lĕ lŏn Tây Nguyên ta lĕ, ta nao tơlơi blah ngă tăm hiư̆m pă. Lu ƀiă ñu ih hợp đồng hăng arăng, 10 năm hoặc 20 năm hoặc 50 năm. Arăng dŏ hăng ih. Pơpha arăng hlâo. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă arăng nao ŭn tŭ hăng nao tơlơi kiăng tôm klôm ta pô yơh met wa. Yua anŭn mơi hơ̆k mơak tơlơi anai ayŏng adơi ta kâo hmâo pơhiăp. Hăng tơlơi kâo tui duah tui sem arăng hmâo pơblang.